Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimmiik aallakaatitsinerput ullumikkut futsal Grønlandsbanken GM 2019-iminngaanniit ullut sisamassaat aallartipparput. AIK unammisut siulliit piareerluinnalerput tassaasut Kaassassuk Maniitsumeersut aammalu Kussak 45 Qasigiannguaneersut. Tassa taakku uku pointit pingaarutillit unammissutigisussaavaat, tassami maannamut B-67 siuaqqavoq. Quliiluan pointeqarluni taamaalillunilu qulakkeerlugu semifinalimut ingerlaqqinnissani, taava tunuatungaani holdit arlallit periarfissaqarput aamma semifinalimut ingerlaqqinnissamini, tassanilu aamma ukua holdit marluk aamma inissisimapput, taamaattumik pissanganassaaq uani unamminermi qanoq inissittoqassanersoq, tassami oqarsinnaavugut ajugaasut uani immaqa qulakkeerpajaarsinnaavaat semifinalimut angunnissartik. Suu, tassa taamaappoq. Kussak ippassaq ajoqusertui ilai ajoraluartumik suli piareersimanngillat, taamaattumik aajuku arsaq arfineq-pingasut målmandilu ataaseq taamaallaat piareeqqapput. Suu, tassa takusinnaavarput Aatu Løvstrøm aamma Aqqalu Zeeb. Taakkua kissasseqataanngitsut, naluara kingusinnerulaartukkut Aqqalu Zeebi kissasserumaarnersoq, kisianni tusiappasilaarami suu. Suu, paasitinneqarpugut Aatu Løvstrømip ilaasinnaanngitsoq. Suu. Ippassaq aamma seeqquminik. Suu. Annerlittorpasikkami. Kaassassukkut arsartussat qivialaariarutsigit imatut amigaateqarpasinngillat. Søren Kreutzmann aamma Philip Holmene. Taakkua aamma soorunami peqataapput. Soorunami aamma sinneri tamarmik. Suu. Kisianni eqqartuinermini Kussakkut pinngitsooratik taakku marluk eqqartungaatsiarsimassavaat. Suu. Kaassassuup ingammik isertitsiniarnerani apeqqutaasorujussuugamik taakku marluk. Suu. Aamma eqqaasimanngitsoornavianngilaq assersuinissaminnik una Markus Maratse angingaatsiartorsuugami nakuullunilu Kaassassuup iluaqutigingaatsiartaramiuk siumut tunniuteriarlugu Markusip ilamini tunisassarsiorluni ujartuipallattarnera taanna tunuatungaani Kussaap eqqumaffigisariaqassuaa. Stregitupajaaq atortaramikku. Suu. Tappikani arsaq aqqusagassanngorlugu taava arsaq tiguuniuk uunga siumut arpattunut tunniuteqqipallattarlugu. Aap. Taamaalillunilu isertitseriarnissamut periarfissarsiorlutik. Ippassaq unammillualaagipput Kussak Nagdlunguamut, assut nuannersumik unammipput angusaqattaallutik. Tassa taamaappoq. Unammigamik. Malunnarpoq imminnut ilisarisimalluarlutillu ilikkarluarnikuusimasut unamminissamut. Suu. Tassa takusinnaavarput ullumikkut Kussamminngaanniit, Kussammiut anførerivaat Peter Frederik Samuelsen. Samuelsen. Inuusuttunnguaq aamma akisussaaffimmik tigusillaqqittoq. Suu, Aqqalu Zeebip peqataannginnerani anførerinngorsimavoq. Suu. Kaassassummi suli Claus Egede, målmandiup aappaa, anføreriuvoq. Aajukulu dommerit Daniel Jakobsen aammalu Kasper Bro Rasmussen piareersimapput. Sikkassaltik. Tassa anførerit makitsisinneqareermata holdit nillialaariarlutik piareerissapput. Ippassaq Kaassassuk aamma B-67-imut unammilluartorujussuugaluarput. Suu. Angummateqqillutik kisianni kukkulutulaarnerma kingorna ajorsalaarlutik. Suu. Aamma malunnarnermut B-67 piareersarluarsimallutik sassartartut. Aamma B-67 hjemmebaanerami taanna Iluaqutigillualaavikkunaqarpaat. Aammalu ukioq naallugu unammisaqattaarnikuugamik. Suu. Maani illoqarfiup iluani liigaqarmat. Suu. Taanna aamma iluaqutierpasippaat. Taamaappoq. Taamatuttaaq aamma sineriak futsal aamma taanna atorluarsimarpasillugu assut aamma. Tassa ippassaq. Arsarluarput. N-85-imik ajornartorsiorteqanngivillutik tunioraateqattaarami sineriak ajunngivissamik inerneqar-. 24-2-mik. Suu. Ajua, naallitsiarput. Aajuku, Kussak arsamik aallartitseqqaalerput. Kussammi isersimaqqaartuupput, målmandittut Steven Skade, aamma Niels Jakob Hansen, Peter Frederik Samuelsen, Søren Thorning Hansen, Leo Sandgrenilu. Tassa Kussak periarfissarsioraluarluni. Arsaq anisippaat. Suu, presserneqarnermi kingorna arsaq anisikkamikku. Kaassassumut indspark. Isumaqatigiissimarpalupput Kaassassuk siuarfiilluarniarlugit. Suu. Massakkullu Kaassassuk illuatungaani utersimaarnerulluni utaqqimaarnerullugit. Tassa ippassaq Nagdlunguamut unamminerminni Kussak sakkortoorujussuarmik tamarmik unammigamik. Ajoraluartumik arsartut tungaatigut akisunaaramikku. Suu. Tassa uggornartumik ukua arsartut pingaarutillit marluk Aatu Løvstrømikkut Aqqalulu anneramik. Markus Maratse, periarfissarsioraluarpoq, måleriarami uniorpai. Aamma taanna Kaassassuk periarfissaarujussuaq uani ilummut tunniunnerani måleriarnermi målmandittut assersuaramiuk siuangajaavipput Kaassassuk. Søren Kreutzmann anillaattoq asserneqarami. Frisparkertussaassapput. Tassa taakku ingammik imatut toqqaannarlugu asseqqasarpoq målinerunissaa kisianni uku kombination atorluarsinnaagaanni tassa chancerujussuarmik pissarsissutaasinnaapput ukua. Suu. Frispark. Taamaappoq. Dommerip taliani qullaqqanngilaa. Toqqaannarsinnaavoq. Søren Kreutzmann. Kussaap målimiittua Steven Skade piareersimalluarpoq. Aallartilluarpoq. Suu. Pingaaruteqartorujussuussaaq uani unamminermi takorloorsinnaagatsigu Kaassassuk isertitseriaqattaangaatsiarsinnaasoq. Suu. Siumut Philip Heilmann tunniunneqaraluarpoq. Philip Holmen arsamik aallartitsivoq. Søren Kreutzmann. Philip Holmen. Ajunngivissumik isertitseraluarpoq. Ja. Ungasiaalaarami kisianni. Suu. Taava aana torrallaavillugu. Siumuaraluarpaa Steven Skade. Ja, Alapa Thorningimit. Ja. Minneqartoq. Portunaalaaramiuk. Måli qulaallugit. Taakku takunikuuagut aamma chancinik pilersitsisartut. Suu. Målmand sakkortuumik siumoorsinnaagaangagu. Torrallaavillugu Kaassassuk. Skifte. Jakob Petersen. Søren Kreutzmann. Ja, aamma ajunngivissumik. Ala. Suu. Una Laban Berthelsen Kussamminngaanniit sukkasoorujussuugami. Suu, sukkallunilu uteriillaqqittorujussuuvoq imatut nakoorujussuanngikkaluarluni kisianni piumagaangami. Iluatsingajappaa aamma uani. Suu. Søren Kreutzmann asseriaraluaramiuk. Aamma sukkanaartoorlugu qaangertikkami. Suu. Skifte, aamma ajunngivissumik, aap, iluatsingajavippaa. Soo. Assut maluginiarnikuusarput aamma inuusuttuaroq Kaassassumminngaanneersoq nummer 33, Gert Skifte. Sukkasoorujussuullunilu. Soo, isimmitsillaqqikkamik. Sualummik arsaqarluni. Allaani ajorami arsaq nippusimasoq. Taamaappoq. Søren Kreutzmann. Arsamik aallartitsissalluni piareeqqavoq. Minutsit 17, sekundit 30. Immikkoortoq siullermi suli amigaataapput. Ala. Ala. Aqqaniittoqanngitsoorami. Soo. Kussak ind, målkast. Steven Skade. Aatsaannguaq takuarput. Tunniussilluarsinnaasoq takananngaanniit illuatungaanut. Soo. Alaba Thorning. Siumut aamma. Ai, ajunngivissumik siumut tunniutaa aputallakkamiuk målmandi. Tassa malunnarpoq Kaassassukka aallartinniarusaarnermi kingorna taamatut kinguarput. Soo. Uani naluara silami soorlu målmandi attulaaraanni frisparkiusarpoq. Soo. Immaqa illit uani sakkukinneruvoq inatsisaa. Soo. Taama. Assassuk aamma ingerlaannaq Philip Holmene isertitsipput. 1-1, minutsit 17, sekundit pingasut suli immikkoortoq siullermi amigaataasut, tassa sekundit 30 ingerlanerinnaani illuanilu isertitsereerput. Soo. Tassa Philip Holmene saamigingaatsiartorsuugami. Ja, sakkortoorujussuarmik isertitsereertarami. Kussak. Siumut. Peter Frederik Samuelsen. Ajunngivissumik qaangiuvoq. Qanoorsinnaasuuniuk aajuna. Soo. Elia Frederaluarpoq illuatungaani. Jakob Petersen. Aamma, ala, ajunngivissumik. Jørgen Willy Eliassen isertitseraluarpoq, målimiittumilli Steven Skademit arsaq assarneqarluni. Aamma qaniittoqarsimasuuni. Soo, torrallillugu. Ja, attoqallalaaginnarlugu. Kombinationeraluarpoq. Taakku malunnarpoq sungiusarluarsimarpasikkaat Kaassassuugami. Soo. Minutsit 16, sekundit 18. Suli amigaataapput. Søren Kreutzmann. Philip Holmene. Tassa Kaassassukku tunioraannermi opspilli aallartittarpaat, peqqaniittoq tunniussigaangami taava. Ala. Peqqaniittoq tunniusseriarluni taava diagonalipajaarluni aallartarpoq. Taava sinaaninngaanniit alla nuisarpoq qeqqanukarluni. Takanna aamma annertoorunarpoq. Niels Jakob Hansen. Soo. Uani arsaq aggernerani. Immaqa pilerngунnaarneq arsaq annerpasikkami singernermigut. Assut anniarpasippoq. Russuut taama eqqugaaqertigisoq. Soo. Ajoqusertunik aamma ilaqqissanngitsut. Kisiannili soorlu aamma tuterpiarsinnaarpasinnani. Soo. Ajoqaaq. Kussakkut annertoqarnissaminnut qanikkami. Soo. Ilungersingaatsiartariaqassapput sinneri uku amerlajunnaaramik. Soo. Sinaaniittut. Aamma qasunartorujunngortussaassaaq naggataani taamatut paarlatsissakilluni. Minutsit 20-rujussuanngorsinnaagamik. Aap. Soo. Kussak, hjørne. Assanneqarpulli. Silaannakkissumik nuannaakkaluarpat. Iluatsinngikkaluarpaa kontra Kassassuup. Suu. Uani. Indsparkilerput Kassassummiut. Markus Maratse. Søren Kreutzmann. Ala, ajunngivissumik isertitseraluarpoq. Målimiittoq assut ullumikkut. Suu. Steven Skade annaassaqattaarpoq minutsini tallimanngunngajalersunni siullerni. Massakkut minut sisamat sekundit 30. Ingerlanneqarpoq kontra. Peter Frederik Samuelsen, målmandi kiserngorlugu. Isertitseraluakkanili niliorpaa. Aamma utaqqilaalaarsimasinnaaluarpoq kiani nuisoqarnissaanut. Ili marluk aggeramik. Suu. Kisiannilu aamma Kassassummiut aamma marluk aggerlutik. Taamaammat 3 mod 2-rsinnaagaluarpoq. Gert Skifte, periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmann. Siulliuffigineqartulli tunniuk aap. Tamatala aamma. Suli. Tassa ala iluatsikkajaappat. Alaba Thorning. Periarfissarujussuit marluk. Suu. Sekundit arlaqanngitsut iluanni. Kussak aamma ala. Periarfissat pingasut. Suu. Aamma 30 sekundit iluanni ila. Suu, tassa. Futsali taamaaleriasaartarami. Periarfissarpassuit ammaatiteriasaartarami. Aamma takkukkaluarpoq kisianni uniorlugu målit. Kussammi nummer 5, Leo Sandgren, inuusuttuaraavoq 2001-iminngaanneersoq aamma. Periarfissarsioqqipput. Kussak. Kisiannili Kassasummiunit niaqummallugu arsaq. Peeraat anisikkamikku Kussakkut taamaalillutik Kassassukkut arsamik siumut ingerlatsipput. Søren Kreutzmann. Gert Skifte. Gert Skifte, ajunngivissumik tassa. Tunniorallualaartarami. Suu. Kassassukkut tunniuteriarlugu nalunngereertaramikku sumut tunniukkunikku sumut appannissartik taamaammat. Alallatsiaramik Kussakkut chanceni periarfissaq seriasaartarpoq illuatungaanili ukua Kussaap periarfissaa immaqa matut arpaffissaq aliangersimasaq atorpallaanngikkaluarlugit. Maani inuit ataasiakkaat nammineq piginnaanerit atorlugit. Suu. Takkuttarlutik. Kussak periarfissarsiorpoq. Aamma, toqqallavillugu. Aap. Aap. Periarfissarujussuaq. Henning Bayerimilli arsaq iluatsinneqarluni asserneqarpoq. Periarfissarujussuit Kussaap atorluanngitsooqattaarpaa immaqa oqarsinnaavugut. Suu. Tassa arlalissuarni annaasaqarpoq periarfissarujussuarni. Philip Holmene, Jack siumut, Søren Kreutzmannimut. Tigunertulaaramiuk suuju. Philip Holmene. Holmene. Aarit. Ala. Oli uniulaalaannguarluit. Tassa iserpoq nummer 11, Kussammiuni iserpoq nummer 11, Peter Frederik Samuelsen. Taassumalu qatanngutigisimavaa nummer 10, aamma taanna isersimasoq Niels Peter Frederik. Niels Jakob Hansen. Ja. Taakkua qatanngutigiissimapput. Steven Skade, Kussamminngaanniit. Siumut. Frederik. Kassasummiilli arsaq siulliuffigineqarluni Søren Kreutzmann, aap, talerpiata tungaanut, aamma tassa toqqallavillugu. Assut tunioraatillartupput. taassassuk marloraartillugu Søren Kreutzmann isertitsivoq. Bandespillimik taasartagaat. Suu. Tunniuteriarlugu arpaqqaarluni ingerlaannaq tigoqqillugu. Suu. 2-1 Kassassammut. Minutsit 13, sekundit 13. Immikkoortoq siullermi amigaataapput. Tassa ukua Kussakkut siuaassaniarsarinerminni suli arsaq naammassinissaanut piareersarinngitsut, Kassassuit arsaariasaaraangamigit taava Kassassuit kontrarlutik taamatut periarfissangaatsiartaraanni. Taamaammat. Suu. Naammassiniartariaqarpaat Kussaat saassussigaangamik måleriarnermi imaluunniit arsaq anisillugu piffissalinnitsitllutik imminnut aternissamut. Taamaappoq. Aajuna soorlu. Navat. 12 minutter, 30 sekunder. Suli. Tassa uani Kassassuminngaanniit Søren Kreutzmann topscorerlistimi ukioq manna GM-ertoqarnerani nummer 2-joqqagallaraluarami Lars Erik Reimer qulingiluaraartoq. Søren Kreutzmann arfineq-pingasoqaqqasutut allaqqagaluarami massakkut nalingilerpaa. Tassa assut formigipput taakkua Søren Kreutzmannikkut marlulissat sineriamminngaanneersut. Målikaannavittarami. Periarfissanikkaangamik måleriaqattaaginnavittartut. Kussak periarfissarsioqqipput aamma. Issumik tassa periarfissarsigaluarput. Nummer 17. Søren Thorning Hansen. Måli uniulaannguarlugit. Aajuna chancerujussuugaluartoq takusinnaavarput Axelsen. Immaqa saamimmeersimauniuk. Suu. Kassasuk indsparkissalluni piareersarpoq. Arsarlu aaneqarpaalaarallarpoq. Gert skifte. 5 meterimik ungasissuseqartussaammat. Ukua indsparkilernermi assersaarisut, forsvar assersaarisut, minnerpaamik 5 meterimik ungasissuseqartussaammat taava qanilliaaqattaarami una. Peter Frederik Samuelsen. Peter Frederik Samuelsen. Taamaattumik alersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taamaappoq. Minutsit 11 sekundit 45. Suli immikkoortoq siullermik amigaataapput. Kassasummi arsaq anisippaat. Taamaalillutik Kussak målini arsamik aallartittussanngorput. Ala. Ajunngivissumik. Eqqarsaaraluarpoq. Suu. Kassasuk periarfissarsiorput saamiata tungaani. Kussakkut aamma minutserpassuit tulliuttut eqqarsaatigisaqarpaat ajoquseqqasoqartillu qanoq pisaarinngisumik immaqa arpaqattaarnissaq. Suu, aamma ikilisinniarsarissaaq. Malunnarpoq inuit ataasiakkaat paanimi sivisuumik isersimasaqattaarput. Immaqa taartissaqannginnamik iluamik. Suu, kisianni taarsertitaqattaaraluarput. Takanna. Tassa malunnarpoq assut taartissaa annikillingaatsiaqqasut. Joo, marluinnaapput. Isertaqattaartut maannamut kisianni takanna takusinnaavarput Aqqalusiip soorluuna piareersarpasittoq. Suu, aamma Aqqalusiip ippassaq Nagdlunguamoornerminni assut arsarluarpoq, assut. Takutitsilluangaatsiarpoq. Inuit marluk qaangeriarlugit ataaseq qaangeqqeriarlugu kusanavissumik tunniussisarpoq. Assut sanallaqqippoq målisaavani. Tamakkutuut telefonboksi iluani salloqittaariarluni. Suu. Ala, ajunngivissumik Markus Maratse. Isertitseraluarpoq. Aamma siumut torrallaavillugu. Miloriukkaluarpaa. Steven Skadep. Kaassassuk periarfissarsioqqipput, 2-1-imik siuaqqapput minutsit 10. Sekundillu 10. Suli amiaataapput. Søren Kreutzmann arsaq katakkamiuk. Tussat, ala, aamma suli. Ja. Søren Kreutzmann kingusinaalaarami. Tassa una nalunaaqutaq uagut isigisarput hallimiittoq ammut kisitsigami uani. Joo. Fjernsynimi takusartagarput qummut kisitsilluni. Joo. Minut. Søren Kreutzmann frisparkiliornermi. Ja. Kingorna. Samaattumik nittaavigineqarpoq. Ja. 9 minut 53 sekundit amigaataapput. Immikkoortumi siullermi. Dommeri takanna Daniel Jakobsen. Sumi assersuissanersut inissippai. Kussammiik Peter Frederik Samuelsen aammalu Søren Thorning Hansen piareersarput. Aallartinnissaanut. Aammalu, ala. Tassa torrallalluinnarlugu iserteriaraluarpaa. Suu. Kisiannili. Aqqutaani asserneqaraarluni. Suu. Gert skiftemål. Nalaaniittoq aamma naggataavoq eqqorlugu. Kussak aallartipput asserneqartillu Søren Kreutzmannimut. Aamma tassa ajunngivissumik. Suu. Tassa målmandiullartappoq Henning Bayer. Assut aamma sukkagami inuusuttunnguugaluarluni. Suu. Tassami inuusuttunnguugami aalassaruttorujussuuvoq. Suu. Tassa takusinnaavarput Henning Bayeri maani Ilulissani 2003-mi inunngorsimasoq. Suu. 16-ileeqqamioq. Ja. Aamma. Aamma tassa. Philip Holmene torrallaarillugu, qanortuusaarlugu. Målmandi niuga kulleqqullugit. Aana, Nielsen takussavarput. Tamatumuuna talerpimminik. Suu. Assut torrallappaa. 3-1 Kaassassumut. Minutsit qulingiluat sekundillu 17 suli amigaataasut. Time out, Kussak tusaalaassavagut qanoq oqarniarnersut. Ajornanngitsuaqqamik qaangertittaratta. Piariilaarluta peqilaaq takutillugu piareersimanerput. Ajornanngitsuaqqamik qaangertittarpugut tamatigut. Siumup pressernissaanut aamma piareeqqanermut uungaannaavik. Taava siumut aallariaqqareeratta saneqquttaarmatigut ajornanngitsoq. Isuaniikkuttaaq kingumut piareerluta. Saaleqanngilagut imaammat utaqqilaaginnarutsigit qallunaartorujuugamik taamani animmilerluni saaleqattaaginnarlugu. Peqatigiullattaarami ammasorujuugami. Ajunngilaq utimut tulaamilluta ammanermut sukkalaarami uku. Katataasajaaratta. Taava utimilluta taamatut elastikkeqalaarluta ila forsvarimi. Sian Amma, amma. Tassa eqqartorpaat uku Kaassassuup måliisa ilai qaangiallareerlugit Kussakkut isertitaammata ajornanngippallaartumik qaangertittarnerarlugit taamaammat piareersimanerullutik aamma immaqa sangoriaannanngoreerlutik matut napavallaarunik qaangeruminarnerusaaramik. Suu. Aamma tassa eqqaavaa imaat uun massakkut anførerisaata Peter Frederik Samuelsen. Periarfissarujussuaq. Ala. Peter Frederik Samuelsen eqqaavaa ikinnerujuugamik, annertoqarnikuugamik, ikinnerujuunngoqqagami, immaqa pitsaanerussasoq utersimaaqqaalaarlutik imatut presserisaqattaaqinatik. Suu. Taanna. Aamma paasinarpoq. Suu, paasinarpoq. Marluinnaagami sinaani isertissinnaasaat. Suu. Taavalu taamatut isertaqattaaginnavikkunik qasunartorujussuussalluni. Kaassassuk periarfissarsiorpoq Søren Kreutzmann, Philip Holmene. Anisikkamikku målkast Steven Skaavinngaanniit siumut. Karl Jan taamaappasikkaluarpaa. Suu, ajunngitsumik. Suu. Iluakkaluarpaa assersorluarneqarami. Søren Kreutzmannimit. Nicky Petersen, Kassasuk. Gert Skifte. Nicky Petersen. Nammineq periarfissarsiorpoq. Søren Tony Hansen. Nangivissami. Arsaaraluarpaa. Arsaaraluarpaa. Taanna Søren Kreutzmann. Suu. Naqaaluarpoq. Alaba Thorning, indspark. Kassassummut. Kussammut, toqqatserpoq. Gert Skifte. Karl Leanderimik arsaarneqartoq. Karl Leander periarfissarsiortoq aamma arsaarneqarluni. Gert Skifteminngaanniit. Aallaqqaataaniit Kassasuk periarfissarsiorpoq. Gert Skifte. Tassa Kassasukkut ima opspilli aallaqqaataaniileraangamikku inissittarput 3-1. Tassa tunuatungaani pingasut, sinaani marluk, tunuatungaani ataaseq, agguaaseq. Taava saavani ataaseq. Taanna. Malunnarpoq taavalu arpariaaseqarlutik. Suu. Apeqqutaalluni arsaq suminngaanneernersoq. Tassa taamaappoq. Løbebaani ilisimaqaqqinnaarlugu. Suu. Imminnut nalunngivillutik arsartarput. Aamma iluassooq taamatut nalunagu qanoq ilisoqarpat, qanoq, ala. Suu, tassa iluartorujussuaq taamatut isumaqatigiissuteqaqqinnaarluni. Asuliinnarsuaq arpaqattaartassanngilaq taama. Suu. Kassasuk periarfissarsioqqippoq. Gert Skifte. Karl Leander. Kassasuk siulliuffigalugu. Aamma kisianni Kassasummi 2 mod 1. Gert Skifte. Ala. Målmandittut asseqqippaajaasiit. Suu. Pinngaasoqarfigitikkaluarluni Steven Skade amerlanerujussuit assernikuuai. Gert Skifte. Aamma. Nå. Tassali ala. Ateqattaarnerani. Suu. Isertippaa. Jørgen Peter Petersen. Kassasuminngaanniit. Suu. Periarfissaq takkuttaqattaartoq. Suu. Perluanngitsooramikkit Kussamminngaanneersoq. Kassasuk 4-1-imi siuartillugu Jørgen Peter Petersen isertitsisuuvoq. 1 minut arfinillit, sekundit 25. Aamma. Au. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq Peter Frederik Samuelsen. Henning Bayeril attoqillakkamiuk stolpimukartillugu arsaq. Suu. Tassa Philip Holmene assut Kassassuup tunuatungaani iluaqutigingaatsiarpaat. Aamma nukittugami akisussaaffimmi tigusillaqqilluni. Måliinnartanngilaq. Suu. Aana, suli periarfissarsiorpoq. Tamatumunnani Peter Frederik Samuelsenimit asserneqarluni. Suu. Nivisumik aamma isertitseqqikkaluarput, aamma suli periarfissarsiorput. Ajoquteqarsimanngitsoq. Parnagu nalulerpaa. Ingerlaqqipput, Kassasuk. Philip Holmene periarfissarsiupallaariarluni misiliigaluarpoq. Kussaalli assersuisivat toqqinnaramigit. Minutsit tallimat sekundillu 35 suli. Immikkoortoq siullermi amigaataapput Kassassuup siuaqqallualaarpoq sisamaaqqalluni. Tassa. Tassa ataaseqatit. Kussaa annertoqaqqanerani aammalu imatut akisussaaffimmi tiguserusuttoqarpasinnginnerani soorluuna Kaassassuk marulerpaalunnik ajugaasinnaanera takorloornalaartoq. Suu, marluinnaagamik taartigisinnaasaat maannamut. Suu. Kussaap taamaammat ukununnga isersimasunut taavalu. Kisianni aamma tassa ataatsimut isigalugu 4-1 imatut annertoorujussuanngilaq suli. Suu, futsalimi sukkasoorujussuarmik. Suu. Mumeriasaartarami aamma takuarput aatsaannguaq Kussaa isertitsingajaap stopperlutik. Suu. Målmandi assiinerani. Periarfissat suli tamarmik ammapput. Kussaa. Markus Maratsip anisippaa serlugu. Indspark. Arit. Ta. Philip Holmene. Periarfissarsiorput. Peter Frederik Samuelsen arsaq siulliuffigalugu. Tassa arsalerillaqqippoq aamma Peter Frederik Samuelsen. Kussak periarfissarsiorpoq suli. Asserneqarput Kaassassummi. Suu. Tassa malunnarpoq ukua Kaassassummiut isumaqatigiissuteqaqqissaarlutik arsartariaaseqartut. Tassa imaappoq paani arsarneq qanoq ippat paanimi sorlermiissuugut. Soorlu Kussakkut arsaq paarileraangassuk tamapajaami målertik aamma illersorniarsarilertarpaat ataatsimoorlutik. Imatut imminnut ajornartorsiortorujussuanngikkaluarlutik. Aamma ala. Henning Bayer asserneqaqqippoq. Taava Kussakkut soorlu arsalerinerluttuulaaleraangata pressipallattarpaat inuit ataasiakkaarlugit taava kontrarfiginiarsarilugu. Oqarsimaginnaavittarpoq assersuinerminni. Suu. Taanna pingaarutilerujussuugami assersuinermi eqeersimaanngikkaanni målinik akigitsorpassuarnik akeqqat pissarsisinnaammat. Suu, tassa aamma Kussaa taanna timeouternerminni soorlu eqqaagaat piareersimanngilaaramik, suu, måleqattaarpoq. Søren Kreutzmann, periarfissarsiorput, Kaassassuk, Markus Maratse. Soorlu ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq målillu uniorlugit. 3 minut 40 sekundillu suli amigaataapput. Suu. Soorlu illuatungaanoortussaagunaraluartoq. Suu. Kaassassummiut toqqillugu anigaanga. Kaassassuk periarfissarsioqqipput. Siumut aamma torrallaavillugu. Aamma. Ajunngivissumik niaqqummikkaluarpaa. Suu. Jakob Petersenip målimiittup. Steven Skab asseramiuk stolpimoortillugu. Suu. Angajuni tunigaluarpaa. Kaassassumminngaanniit aamma qatanngutigiit pingasuugunarput peqataapput. Jørgen Peter Petersen, Nicky Petersen, kiisalu Jakob Petersen. Taakku qatanngutigiipput. Gert Skifte. Alaba Thorning, periarfissani inuuneqarluni. Assassorneqaramilli. Suu. Tassa aamma tamatta kontrarnissamut nukissat killeqassagamik. Suu, taama tassa ikitsigitillutik. Aappi. Aamma paasinarpoq taanna. Suu, anillattaanerusinnaasuugunik nukissaqassagaluarput. Minutsit marluk, sekundit 42 amigaataapput. Søren Kreutzmann niaqummippaa. Peter Frederik Samuelsen periarfissarsiorpoq, suli ingerlalluni, aap, ajunngivissumik, ala. Minimoreriarsimasinnaajunnaarluarpoq Søren Thorning Hansen. Ikani illuata tungaanut ilini. Suu, kisianni asserteqqaami. Suu. Uggornanaalarpaat. Indspark KSS-immut Philip Holmene. 2 minut 26 sekundillu kisimik amigaataapput. 4-1 KSS-immut. Søren Kreutzmann, Philip Holmene. Ala. Søren Kreutzmann misiliigaluarpoq måli uniorlugit. Steven Skade aallartitsissaaq. Siumut. Ajunngivissumik miloriuttaarmiup. Suu. Periarfissani takkuttoqariasaartarpoq. Søren Kreutzmann arsaarneqarporli. Kussak. Ajunngivissumik isertitseraluarpoq. Suu. Kisianninngaanniit, kisianni Henning Beyer aqqutaa tamaat isigerpasikkamiuk anisiinnarpaa. Taamaappoq. 1 minut 50 sekundit. Søren Kreutzmann, Philip Holmenemut. Arsaarneqarporli. Philip Holmene. Niartorneranilu toqqissimammagu Kussammiut arsamik aallartitsipput. Tassuuna unammineq imatut ilungersorfigerujussuarani. Ja. Ingerlavoq. KSS-ikkut arsaannermi aqutsinerusutut inissisimallutik unammipput. Aamma Kussakkut annertoqaqqanertik assut malugigamikku. Suu, nukissat taakku. Suu. Pigisatik atorluarlugit. Unammillernissartik killeqartilaarpaat. Aamma. Malunnartumik. Suu, aamma paasinarpoq. Suu. Pingaarutillit arsaq ajoqusernikuugami ippassaq. Suu. Aatsaannguarlu. Aap. KSS-ip qeqqanoornerani iluatsivillugu isertitseqqipput, minutsit ataaseq 21 sekundillu amigaataasut. Aajuna feltsinnerani nummer 17, Nicky Rosing, isertitsisoralugu. Suu. 5-1, minutsit ataaseq sekundillu 15 amigaataapput. Kussak hjørnesparkilerput. Naa, sinaaninngaanniit una. Indspark. Laban Berthelsen, Kussak, periarfissarsiorpoq. 57 sekundit. Tassa assut Philip Holmene akisussaaffimmi tigusinnguatsiaqqavoq KSS-iup tunuatungaanut måliminnut illersuiniarnermini. Malunnarpoq. Ja. Frispark. Nummer 9. Nicky Petersen. Nicky Petersen, frisparkiliorpoq. Aajuna frisparkertitsivoq. Aha. Søren Thorning. Kussamminngaanniit frisparkertussat. Sekundit 48. Målillu uniorlugit. Sekundit pingasut arsaq ingerlaarsimavoq taakkunga. 45 sekundiinnanngorpoq massakkut. Miki Petersen, ala, siumoorsimasinnaagunaraluarpaa. Målkast. Steven Skade pisarnermini 30 sekundit. Siumut. Ja. Qutsinaalaarsimaguniuk ilini eqqungajaavippai. Suu. Taassassuk pisarnermisuut pingasunngorlutik nuatungaani tuniorapput. Laban Berthelseniminngaanniit arsaarneqarlutik. 10 sekund. Ala. Tunniuteriarnera orpinaalaaramiuk. Karl Jantari inorsillugu. 10 sekunder. FSC ingerlatiinnarpaat. Suu. Umipput, Kaassassuk 5 minutsimik siuaqqavoq. Immikkoortup aappaa. Minutsit 10 missaat qaangiuppata aallarteqqileraarpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.